Se enn pwin de pres ki pou bref, li pou konsern zis enn sel size, les Jeux de l'Océan Indien. Mo tenir dabor a felisit tou bann atlet morisien e rodrige. Mo tenir egalman a felisit bann artis e bann Morisien pou zot patriotism ki zot inn demontre. Fode pa nou oubliye, se gras a zefor nou bann atlet ki lepei finn sorti gagnan. Reaksion bann Morisien, zot patriotism, finn donn enn nouvel prev de latasman du pep morisien a la nasion morisienn. Ena boukou plis ki ini bann Morisien ki dimoun panse. Se enn leson pou bann ki rod kree divizion pou bann rezon personel. Bizin aprann de sa. Le patriotism morisien, se enn manifestasion de zot lwayote a Leta morisien e a la nasion morisienn. E rien dot. Bann ki rod rekiper sa demonstrasion de lwayote e rod apropriye fierte lezitim de la nasion morisienn anver nou bann atlet, fer enn inzir a la nasion. Mwa, de le debi, mo ti kondann la politizasion an outrans de se ze, mem o komansman. Parski sa ze la konsern tou bann Morisien. Pena nanye pou fer ek politik, sa. E nou trouve ki mem bann Morisien finn reazir dan zot lelan de patriotism. Donk, li regretab pou mwa ki sa gouvernman la inn rod tir kapital politik lor zefor nou bann atlet. Boukou Morisien finn kondann sa dayer. E mo fer zot rapel, li pa ti koumsa ni an 85, ni an 2003. Zame li ti koumsa. Anplis, sa gouvernman la inn demontre son inkonpetans o gran zour. Tou dimoun inn trouve. Bann etranze inn trouve. Dabor, boukou Morisien pa resi gagn tiket, pourtan ou trouv plas vid dan gradin. Bann fami Morisien, bann fami bann atlet, zot dir mwa zot pa'nn resi al o konple, zot anvi al an fami, li pa'nn gagn tiket. Enn atlet kouma Bruno Julie, ki'nn gagn meday dor olinpik, pa invite. Mo trouv sa aberan. Alor ki dan loz VVIP, ou trouv Juda pe asize. Li inn gagn tiket, li. Invite doner. Deziem zafer ti pou dir, Côte d'Or, Stad Côte d'Or, kot inn depans preske 5 miliar roupi, li pa ankor depanse la. Li fer zis de evennman laba. Lor la, bann nazer inn plengne dilo pisinn fre, fre terib. Bien, bien frwa. Bondie kone kifer zot pa'nn resi sof pisinn kouma bizin. Lot laont, se Stad George V. Enn vre mar de labou, bizin dir. Mo dir ti kapav al naze laba mem. Pourtan, pe fer renovasion depi lane dernier, finn depans plis ki 94 milion roupi pou sa rezilta la, ti bizin kone kot kas inn ale. Kisannla ti responsab, kot kas inn ale, ki kontra ti done. Parski pa lapremier fwa ki pe fer match football o Stad George V. E tou dimoun kone letan plivie ki ena Curepipe. Boukou match inn fer laba. Tou dimoun kone sa letan plivie la, exsepte bann organizater aparaman pa ti kone. Mo trouv sa, kone, ou kapav inkonpetan sa, sa nivo la. Dimoun avoy mwa foto, zot pe tir dilo ek leponz. Zot inn tande, hein? Inkrwayab, me vre. E lor la, nek kelke zer avan le match, ki deside, lerla pa pou kapav fer Stad George V, pou al Flacq. Me sa, inn bizin destabiliz bann zwer. Pou fer enn match internasional, be ou sa kalite apros la. Enn inkonpetans inkrwayab. Me nou bann atlet inn demontre tou zot potansiel. Ti bizin, nou panse ti bizin sezi lokazion pran langazman pou demokratiz lakse a bann fasilite sportiv. Olie depans plis ki 5 miliar lor enn lile flanban a Côte d'Or, ti kapav konstrir boukou bann sant sportif avek pisinn dan tou bann rezion de Moris. Sa demokratizasion a lakse a bann fasilite sportif dan diferan bann lavil, bann vilaz, ti pou permet enn pli gran nonb de nou bann zenn pratik divers disiplinn, olie met miliar dan enn proze de prestiz. Nou, Parti Travayis, fer ou rapel, nou pran langazman pou konstrir bann sant sportif avek pisinn dan tou le rezion de Moris, vil e vilaz, plizier plas pena. Li bizin dan enn reyon rezonab de zot lie de rezidans. E dezieman, mo aprann dan mo bann reynion ki mo fer, ki boukou dimoun plegne, bann zenn, ki bann sant sportif la ferme 7 er. Letan zot sorti zot travay oubien zot lekol pou vini, 7 er fini ferme. Li bizin, nou pran langazman, nou, li pou res ouver boukou pli tar. E bizin ena ankadreman neseser pou ki bann zenn kapav tir le maximum de benefis de sa bann fasilite la. Nou dir osi ki bizin asire ki nou bann atlet ki pe fer nou fier, nou pei fier, ti bizin asire ki zot ena enn lozman desan. Mo donn ou lexanp, Bruno Julie. Li ti ena enn problem de lozman ki nou'nn regle kan mo ti Premie Minis. Me pa zis li, ena ankor. E sa osi, bizin ena enn swivi. Zot bizin ena enn travay, me zot bizin osi ena letan pou al fer zot training. Bizin, nou pe pran langazman ki nou pou fer bann formasion profesionel aletranze. La Réunion, par exanp, tou so bann top atlet an Frans pe fer training. Zot pa'nn vinn la, zot. Se lekip B, se pa seki finn bat Moris. Madagaskar parey. E sak atlet ki ranport enn meday dor, spesialman enn meday dor, ti bizin enn swivi pou zot kapav vinn ankor meyer. Enn dernie zafer ki nou pran angazman osi, se pou met enn lasirans pou bann, donn zot enn lasirans pou bann sportif. Bizin, seki nou pe dir, bizin enn kiltir de spor e de sante pou tous. E koumans a enn pli zenn az. Pou ki zot pa tom dan ladrog, sa se enn de bann repons kont sa ravaz ladrog pe fer dan Moris. E zot kapav fer mie ankor si zot gagn tou sa bann fasilite la e zot gagn bann ankadreman profesionel. Nou ena lexanp, bann dimoun ki san sa, inn fer tre, tre bien, Buckland, Milazar, Bruno Julie, ena bann lezot ankor. Donk se sa nou bann angazman pou bann sportif. Detrwa nou bann angazman, ena ankor ki nou mete dan nou manifes. Mo ti anvi termine pou ankor enn fwa remersie bann atlet, bann artis e tou bann Morisien ki finn partisipe pou zot sans de patriotism. Mersi boukou. Se poukwa mo dir enn pwin de pres ki ti pou bref, hein. Si ena kik kestion, reponn avek plezir. Panse lor stad George 5, bizin enn lanket sa, 90 milion. Dapre mwa, wi, ki 94 milion fone, san rezilta. Ou'nn swiv plizier match, ou'nn swiv bann diferan aktivite, ou'nn swiv? Mo'nn get detrwa, me mo'nn al enn sel labox ki mo ti ale. Savedir pou ou, lorganizasion inn mal fer, anfin, se notaman se Mo ta reta, wi, sa mo dir. Inkonpetans inkrwayab. Ou ti fri pe fer enn zafer ankour pou konsernan bann zafer ki paret lor Facebook. Bon, parfwa to riye, parski mwa, mo'nn ale san dir personn, san bodyguard, san nanye. Pa ti ena bodyguard, mo trouv Morisien met ek mwa bodyguard. Pa ti ena bodyguard. E mo'nn desid ale parski mo ena enn pasion pou labox e anmemtan mo le ankouraz bann boxer morisien. Dayer, zot gagn set meday lor 10, si mo pa tronpe. Me koman se fet-il ki mo sel prezans fer zot panike sa kantite la? Mo poz mwa lakestion, kifer zot per mwa otan? Koumans avoy bann mesaz. E Apre, zot, pou montre ki sa dizan fos, zot met enn fos konversasion de mwa lor WhatsApp. Fabrike de tout pies. Me par kont, WhatsApp ki mo trouve ki inn paret pou le Chief Whip, li fer sans, hein, parski exakteman seki inn arive. Apre ki mo'nn arive, enn demi-er tan apre, mo trouv Limpos arive, ek so bann konseye, zot tou zot lizie plante lor mwa, hein. Enn sirtou ladan, enn madam. So lizie inn res lor mwa mem li. Me, li zis montre zot, zot panik e zot kantite zot per. E zot kone kifer zot per. E sa komansman sa. Parski kanpagn komanse, zot pou gete ki zot pou fabrike la. E le 17 out, ena nomination day. Wi. Pou ranplasman parsiel. Wi. Donk, Parti Travayis ki pou konstrir. Nou met nou kandida. Nou pa panse pou ena parsiel la, me nou met nou kandida. E zot ena enn lide kisannla zot mete la? Wi, nou ena enn lide. Nou pou dir nou? Non. Le 17, ou kone. Dan le ka de Shameem Corinne Docus, eski ou panse se enn mandata politik? Ou kone, mo pena ase linformasion, mo bizin dir, tou linformasion ki mo ena, seki mo lir lor social media, dan lapres. Me seki mo trouv drol, li'nn arete enn premie fwa, lakoz seki li finn mete lor Facebook. E sa lepok la, ti dir ki ena enn minis de Moris ki finn fer konplint a lotorite a Dubai. Aster la, mo trouv li arete pou terorism. Eski ankor enn fwa, ena lame enn minis oubien plizier minis? Si se ainsi, li bien, bien grav. Si ti enn personn de Moris ki, o non di gouvernman morisien, finn al demann enn gouvernman etranze azir kont enn sitwayin morisien pou bann rezon politik, li tre, tre grav. Si enn sitwayin morisien pe partaz so bann komanter, so bann ti video ki li fer, pe kritik gouvernman, fer bann joke osi, hein, bizin ena enn sans de limour osi, lor Facebook, e zot konsider li kouma enn kriminel, oubien enn lennmi de Leta morisien, e ki, o pwin ki Leta morisien, sa enn kou la, demann enn Leta etranze aret li, me se enn pa ki nou pe'nn fransi, ki tre, tre, tre danzere. Mo demann mwa, kifer ankor enn fwa rezim la bizin per bann kritik? Mo pa ti premie minis avan 2014, pa ti ena plin kritik lor Facebook, konbien foste ti ena? Pa anpes bann Morisien exprim zot lopinion, mem si zot pa konn laverite. Me ki kantite per zot kapav per ki pou anpes enn dimoun kritik zot aletranze, al osi lwin pou demann enn Eta etranze aret so prop sitwayin? La, le minis Zafer Etranzer ti bizin demann bann explikasion pou asire omwin ki so drwa de sitwayin morisien respekte. Sa, se le minimem. Se enn devwar di minis Zafer Etranzer pou ninport kel sitwayin morisien, ninport dan ki ka. E dan tou pei fer sa. Si enn etranze arete, ou pou so anbasader ale, al rode, al fer bann lanket, gete ki'nn arive, pou asire ki tou so bann drwa respekte. Donk, ou pe koumans enn seri meeting osi, la? Enn kongre plito, hein, enn kongre. Nou fer dan nimero 4 la, vandredi. Ok? Me par kont, nou gagn linpresion ki bann osi, bann mouvman, on dirait, lalians ou pa lalians, sa, Lalians, mezalians, tou. Wi, wi. E mo pa okouran pou lezot. Pou nou, kouma nou dir la, pou le moman, a ler di zour, nou prepar nou pou al tousel avek nou 60 kandida, nou. Kan ou dir a ler di zour, savedir ou les le champ libre? Me nou bizin gete ki arive kote, deza ena enn lalians so kote la. MSM e mouvman, kouma apel sa, liberater. Deza ena enn lalians. Nou, nou ti dir depi le komansman, nou lintansion se al sel. Me nou gete ki evolision ena dan pli tar. Ok, mersi boukou. Ale, orevwar.